Utata uKralibhatsi ulungisa umthika wakhe, ulungiselela uya ecaweni. Ebusuku ngumlaliso kukho umama oswelekileyo kwenye ilali engaphesheya. Tata uKralibhatsi uzawuwela emfuleni. Hayi ke utata uKralibhatsi akhwele ehashini lakhe ngale mini. Ngala maxesha entsimbi yesibhozo lihle ihashi lakhe utata uKalibhatsi lehle athi xa iwela apha emfuleni eyi abone into yokuba umfula lo unomgqobhozo umanzi ngene ihashe edakeni benguloo dulu kubhentsuke um kusiwa zibhayibhile ezichola iyiloo nto. Hayi ngelingeni awelele ngaphesheya ubane banesithi kutata uKalibhatsi usathana akalali engatyanga. Enye kutata uKalibhatsi ngale mini aqabele kulali ngaphesheya awuva umlalisi ubuyatsho bekelwe ententeni. Makhe kuthanda zomnyumfa sinende satheswa ngomcha amo ephepha ephepha amagqobhoka ephepha pepe pepe lendetsa kukwibhuwa yatsho. Hayi lisondele ihashe likatata uKalibhatsi athi xa engathi uzawungena apha ententeni kanti utata ongaphakathi ubeka ilizwi, ilizwi elinzima kakhulu. Ivesi le ingathi ngu-9 minus 10 divided by 15 apha kwivesi. Uvela phi na Bohazi? Iinyawo zinodaka nje, litsho ilizwi ngaphakathi. Tata uKalibhatsi akavanga nto ncam, ungaphandle qha ushushu, uyeza into yoba uyayazi into azawuyenza apha. Athi xa ingena ngaphakathi ententeni isitsho ingoma yiphipho yiphipho, uyabazi oomama ke dutsu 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 bebhenquza. Angene ngaphakathi tata uKalibhatsi emise lo tata uphethe le nkonzo. Hayi yimani yimani yimani, nanku ubhishophu engena, nanku ubhishophu engena. Bafundisi ngongafundi kodwa ke bangabafundisi. Angene ubhishophu athi lo mfo usetafileni xa ezomfundela ilizwi elithi uvela phi na Bhoha, athi yima yima ndilivile ilizwi, ndifuna ungena kweli lizwi namhlanje, ilizwi elithi uvela phi na ngehashi iinyawo zinodaka nje, uvela phi na ngehashi iinyawo zinodaka nje, inkabi yehashi yasekhaya namhlanje ndiwele nayo emfuleni ngenedakeni. Yenyuka yenyuka bazalwane inkabi yam yehashe, kanti lonke eli xesha uThixo uyayiva le nto, uyayiva uThixo le nto, kuba nangoku ndithi xa ndingena apha ententeni ilizwi liyafana nenkabi yam yehashe. Uvela phi na ngehashi inyawo zinodaka nje? Yeyi, bakhalaza abantu ecaweni. Hayi tata uKalibhatsi, lithi ilizwi uvela phi na Bho? Hayi lithi ilizwi ngehashi, ngehashi, nkabi yam yehashe emnyama enzima kakho. Labe lisithi ilizwi, uvela phina Bohazi, inyawo zinodaka nje? Tata uKalbats uvela phina ngantoni? Ngehashi inyawo. Hey, nto zasecaweni.